A kuminsá ta digitalisá vários di nos prosesonan, no solamente outomatisá, pero tambe digitalisá nos prosesonan kaminda nos por tin mihó bista di kiko kon e komportashon di e kontribuyente ta. E persepshon, por tin un persepshon ku a wòrdu kreá dor di e statement ku a wòrdu hasí dor di e taksistanan ku Departamento di Impuesto lo no ta kobra òf lo no tin bista ariba esnan ku no ta kumpli ku impuesto. Pa nos mira e grupo aki un tiki spesífiko, nos tin un 467 plachi TX aktivo den nos sistemanan di impuesto. Di e 467 plachinan aktivo nos ta mira ku un gran parti di e impuesto ku ta habrí ta toka BBO. Nos a bin ta komprondé ku tin un persepshon se ku e taksistanan ta reina ku nan tin ku entregá nan deklarashon di inkomstenbelasting, pero ku nan lo no mester entregá e deklarashon di BBO. Un taksista, meskos ku kualke otro komersiante, si e ta den si e ta operá den un forma di un eenmanszaak, ta lo mester deklará su entrada den su formulario di inkomstenbelasting, pero tambe lo mester deklará e entrada di BBO tur luna, pasobra e ta omzet ku ta wòrdu generá, e ta ganashi ku ta wòrdu generá ku e, ban bisa, e operashon di su aktividatnan ku e ta hasi. Meskos ku kualke komersiante, un taksista tin su eenmanszaak i ta generá entrada ku ta onderworpen, manera nos ta bisa na hulandes, na inkomstenbelasting i BBO. No mester lubidá, e BBO ku nan lo mester deklará na impuesto, na Departamento di Impuesto, ta un aftrekbare post den nan inkomstenbelasting. So meskos ku tur negoshi, ora bo ta operá bo negoshi den un VBA òf un NV, bo ta traha bo financial statements, bo tin bo balans, bo tin bo P&L, den bo IB, den inkomstenbelasting, ora bo tin un negoshi den forma di un eenmanszaak, ta mesun kos. Dus e BBO ku bo ta kobra e kliente den prijs pa e rit di airport, pa hotel òf unda ku bo ta hiba bo klientenan, e turista, bo ta hink'é den bo prijs naturalmente i e ta un aftrekbare post e BBO ku bo paga tur luna ta un aftrekbare post den bo financial statementsnan di bo eenmanszaak. Nos ta mira ku tin di e 467 plachinan aktivo òf belastingplichtigennan, kontribuyentenan, nos tin un 110 kontribuyente pa un 150 kontribuyente ku no ta deklarando nada. Dus ora nos papia di compliance, nos ta wak hopi biaha ku e ta om en nabij 80% ta kumpli i 20% no ta kumpli. Dus nos kohe un 110 kontribuyente di e 467 ku nos tin registrá, e ta yega na un 23% ku no ta deklarando niun entrada na BBO den nan formularionan òf no ta entregando mes, nos ta mira. Loke sí nos ta mira ku tin un gran parti ku a sera un areglo di pago òf a entregá un karta di opheshon, dus nan karta di opheshon ta den behandeling serka nos, òf tin un suma ku no a vense ainda, ku Departamento di Impuesto no ta bezig ta kolektando, pues ainda e fecha final pa paga no a yega. Loke sí nos ta mira ku tin un suma di impuesto ku ta bayendo den nos prosesonan di kobransa ku forsa di lei, ku nos ta yama dwanginvordering, kaminda ku nos por duna di konosé ku tin sigur dwangschriftennan ku wòrdu mandá per pòst. Un gran parti a risibí aanmaanbrief pa ongeveer 19,6 mion a risibí un aanmaanbrief, dus un rekordatorio pa paga. Nos ta mira kontribuyentenan a haña dwangschriftennan per pòst, tin di nan ku a haña beslag ariba nan propiedatnan, beslag roerend pa nos ta yam'é, propiedatnan móbil i propiedat inmóbil, dus nos ta wak tin algun kontribuyente ku a haña beslag tambe ariba nan propiedat inmóbil. Dus e persepshon ku Departamento di Impuesto no ta hasiendo nada ku e kontribuyentenan ku no ta kumpli, ta importante pa nos duna e informashon aki, pasobra tur kontribuyente ta den nos sistemanan digital, tur kontribuyente ta pasa dor e prosesonan, bo a bisa, genériko pa tur, dus un kontribuyente no kumpli, dor ku nos a outomatisá nos sistemanan, e kobransa ta keda pasa den diferente fase, bo por bisa, di invordering ku nos konosé segun lei. I si e kontribuyente keda sin kumpli, si e haña un aanmaanbrief, e ta haña rekordatorio i no kumpli, e kobransa aki ku forsa di lei ta bira muchu mas severo ku e por yega te na beslag i benta públiko di propiedat di e kontribuyente.